Tēnā koutou tamariki mā, nau mai hoki mai ki tō mātou teihana tiriata o Te Rangi Āniwaniwa. Ko Whaea Dell tēnei e whakahaere ana i tēnei wāhanga. Ko ngā mahi kua whakaritea i tēnei rā, ko te hanga he pūrere hopu hou. Me anei ngā rauemi me ngā taputapu hei hanga. He pepa, he kāpia, he kutikuti, he rākau, mehemea horekau he rākau, ka taea te whakamahi he rākau ahiparaka, ka taea hoki te whakamahi he ngongo wai, engari kare pai ngā ngongo wai mō tō mātou taiao, otirā ngā hōnu, nō reira He pai ake te kimi he peka rākau mai i tētahi rākau e tupu ana i waho i tō whare. Nēra, he pene karakara hei whakarākei ki te hiahia, me tētahi hamahama. Ko te mahi tuatahi ko te whakarite i te pepa e hiahia ana i tētahi tapawhā rite. Nō reira ka kōpaki i te pepa pēnei, ka tapahia te wāhanga o raro. Ngā tohutohu hei hanga pūrere hopu hau. Ka hauruatia te pepa kia hua mai he tapatoru. Ka kōpakingia tēnei kokonga ki tērā atu kokona e noho tauaro mai ana ki a ia. Ka mahia anō i tēnei me tērā atu kokonga. Pēnei ki ngā mahi o Whaea. Whakarākeingia i tō pepa ki te hiahia koe. Ināianei ko te mahi ko te tapahia i te pepa. Kāore e hiahia ana kia tapahia tae rawa atu ki waenganui, engari kia haurua noa iho. Ngā wāhi poka me te rira. Tikina atu tō nēra, ka pokaia i ngā kokonga ki ngā wāhi i tohutohua. Whakaritea he kāremu. Ko te pūtake o te kāremu, ko te puritia i tō pūrere hopuhau ki runga i te nera. Te kōpaki i te pūrere hopu hau. Tikina te kāremu o mua, rau atu he kāpia ki runga, ā, ka tuituia ki te kokonga tuatahi. Rau atu he kāpia anō ki raro, ā, ka tuituia ki te kokonga tuarua. Ka pēnei mō ngā kokonga katoa. Kia puāwai mai ai i tēnei ao. Huraina, hu, hu, huraina. Kua tuituia ngā kokonga e whā ki runga ki te nīra. Ka tuituia te nera ki te kōhao whakamutunga kia puta ai te nera ki muri rawa o te pūrere hopu hau. Ka mutu, ka whakapiri i te kāremu whakamutunga ki muri rawa. Hono atu te pūrere hopu hau ki te rākau. Kia mataara, e kore rawa e hihi ana te hamahama i tō mati. Whakamātauria i tō pūrere hopu hau. E takahuri haere ana? Ko te manako nui i tutuki pai i a koe te hanga i tō pūrere hopu hau. Mehemea ka taea, tukuna mai he whakaahua o tō pūrere hau ki runga i tō mātou whārangi Pukamata. Kua mutu ngā mahi ki Te Tao Whaea Dell i tēnei wā, kia haumaru tō koutou noho. Mauri ora!